Galationan sinku, Libertat den Kristu Ta pa libertat Kristu a hasi nos liber. P'esei, keda para firme i no sea sometí atrobe na un yugo di sklabitut. Mira, ami, Pablo, ta bisa boso ku si boso risibí sirkumsishon, Kristu lo no ta di ningun benefisio pa boso. I mi ta bolbe duna testimonio na kada hòmber ku risibí sirkumsishon ku e ta obligá pa warda henter e lei. Boso a wòrdu separá for di Kristu, boso ku ta buska pa wòrdu hustifiká pa medio di lei. Boso a kai for di grasia, pasobra nos, dor di Spiritu, pa medio di fe, ta wardando riba e speransa di hustisia. Pasobra den Kristu Hesus ni sirkumsishon ni insirkumsishon no ta nifiká nada, ma fe ku ta obra dor di amor. Boso tabata kore bon. Ken a stroba boso di obedesé e bèrdat? E konvishon aki no a bin di esun ku ta yama boso. Un tiki zürdeg ta hasi henter e mansa bira zür. Mi tin konfiansa den boso, den Señor, ku boso lo no tuma ningun otro forma di pensa. Ma esun ku ta trastorná boso lo karga su kondenashon, ken ku e ta. Ma ami, rumannan, si ainda mi ta prediká sirkumsishon, pakiko mi ta wòrdu persiguí ainda? E ora ei e piedra di trompeká di e krus a wòrdu abolí. Ohalá ku esnan ku ta trastorná boso por a multilá nan mes. Pasobra boso a wòrdu yamá pa libertat, rumannan. Solamente no usa boso libertat komo un oportunidat pa e karni, ma laga un sirbi otro pa medio di amor. Pasobra henter e lei ta keda kumplí den un solo palabra, esta, stima bo próhimo manera bo mes. Ma si boso ta morde i ta devorá otro, mira pa boso no wòrdu destruí un dor di otro. Bida segun e Spiritu. Ma mi ta bisa, kana segun e Spiritu, i boso lo no kumpli ku deseo di e karni. Pasobra e karni ta pone su deseo kontra e Spiritu, i e Spiritu kontra e karni, pasobra esakinan ta kontrario na otro, pa boso no hasi e kosnan ku boso ke. Ma si boso ta wòrdu guiá pa e Spiritu, boso no ta bou di lei. Awor e obranan di karni ta evidente, kualnan ta, inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalursheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu, envidia, buracheria, Parandiamentu, i e kosnan aki, di kualnan mi ta spièrta boso di antemano, meskos ku mi a spièrta boso kaba di antemano, ku esnan ku praktiká sorto di kosnan asina lo no eredá e Reino di Dios. Ma fruta di e spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Kontra kosnan asina no tin lei. Awor esnan ku ta pertenesé na Kristu Hesus a krusifiká e karni ku su pashonnan i deseonan. Si nos ta biba segun e spiritu, laga nos kana tambe segun e spiritu. No laga nos bira hende gabadó, probokando otro, kudishando otro.